Kardom, neli men ke Sumi Teronpi pu, wife of Suren Timung, lapen nelitum arong ke Manja Men Rongphar arong. Pini neli video kasemar ba Facebook along laso video kepost nangkok athe abangke longle alam. Longle alam, longle alam ta kepost ik nangkok athe abangke Kursing Timung alangli isi a-video, isi a-post mane post he asapso ding hoi alangli Facebook a-page, alangli Facebook a-page along ne koson ne neli along ta screenshot si kelong apot post lo, kepost along ketok ason do-o pen ke video sai ta post. Halaso aputhak ne alangliphan kisuman alam arju ingtung lapen puta ingtung. Nangli kipu choklo to. Nangliphan ke aphrang pen ta request ta dolo, nangli ke inut khei anokbe, mane APHLC leader monit nangliphan ko-an ne respect do. Respect do pen nangli pu Ingti hem asai dodundet pule neli nangpudam kali. Sitame both parties aphan lin-et ajat-et rong along vangsi both parties aphan nangpu-et ta pini ante hako ahut pen dolil kachetok ke lake kopi ale lo. Is monit atum le ison bak lote tangka poisa maha noi at chepajir noi, dolil kachetok ke lake kopi, dolil aman ke pisi dolang. Halaso dolil along kachetok sorkari gaonbura non ke avelo, asomar dolang. Anke banghini bangkethom amonit reng-ak atum ta dolang, hutum ke kopi aman lo lake nangli pu-ik tha. Nelitum le fake pulote. Anke nangli ethe alam ta pu. Pine non mane council charibom sir, EM sir Amarsing Tisso aphan nelitum abe nangkedun pu. Let me tell you one thing. Nelitum 2019 pen laso alongle akam kacheklem ba file kaputap. Laso angbong ke struggle ko-an ne neli si chinilo, athema neli si kartinglo lahai alam akam. Nelitum ningkan hini file putapdet ta sir, nelitum aphan patta nangpipe. Patta nangpipe atheke bang ta arjuhor nangkoklo, pine nangkoklo. Arjuhor pen ajat pen rong along mei meeting, rong asor aphan election aphrang ta mei meeting phalang, mei meeting phadet pen arjulo rong asor aphan sir ta. Rong asor atum vek si nangthanlo. Lake komat atum alongle lo, chonamdun vek ma chonamdunde ma pu bang sir lapu arju-et ahoklo pu pensi nelitum amen ta kapaklangde. Nelitum le pine le sir aphan pine offer kipisi nangpaklangdet. Ba lason pinedet pule nelitum lake nangli jongdam un-e hu puta bang ta sir ta ahokpet si pu nelitum aphan ahok pu nangtheklong pensi nangpaklanglo. Dolil kachetok a basis pen le sir ba department asor nelitum aphan paklang kali. Mondol atum moi, department atum moi bang jaga spot along vang ahoi kachedai, sorkari agaonbura lahai atum pirthe do-et pensi bang ajat noi, non department asor bang methang akam cheklemlo sitame nelitum ke lake rightful owner lo, legal owner. 26 years non meeting along ta chetok, meeting along ta alangtum chipulo, 26 years ke netum a-possession alongsi dolo, ante la-an aningkan ne chonghoilo, latum thangta question nangpinedundedet. Chek inghin alongle le helopik puta kali, hem ta para hirai, longle ta dak Men Rongphar arong lo. Mot pipo lonte alanglitum ningjejedet ke. Nang question dun neng mati netum alongle son alongle ke after 26 years. Ante chonghoilo, alangtum amen pen alangtum alongle pute file kaputap ta dun neng bo office along. Nelitum ke 2019 pen, 2019 pen aphrang latum file kaputap do-i ma, record do-i ma. Alangtum alongle vek pulote. Anke Kursing Timung nangliphan ke neli ke isi alam nangputhulang. Nelitum si fake documents kabonai pu ke nangli kopi pulo kaningje ke. Nelitum ke Ingti hem asor pen ahukum long pamekasi ahem damsi bangsi methangsi documents nangchipidun, aphi aphu amen nangchethandun, date of death pirthe nangchethandun, laso ateng pensi nelitum ta klemlo. Asa do, rong asa do. Doctor bang pulo asa chevanoi, legal heir chevanoi pulo. Alasai akam keklem ta nelitum ke methang khoros kehelat pen penang ani poisa damlo. Ta nelitum 1 toka ta hanghe Ingti hem asor aphan ta. Ining kithi kejang ahut pine pina ningjedetlo ne, pine ahut isi nelitum ta lam chetorko pasai pasai. Sitame pini arni ta nelitum sika isi ta hanghe lahai documents kabonai ta. Alanglitum ke non ta documents che-ot loklo. Documents kabonai alam pensi nangli la-an kecheparoka chepangtang bo, neli along ta proof do, amethang atum si angton pen ahormu nangkechipidun, anke dak ta signature ta do. Legal heir atum a-signature, legal heir pen pine ta angton pen do. Doctor atum pachobaiji ma, haladak staff atum pachobaiji ma, nanglitum ke pupo, oh, sob aphanta nam-etlo, sob aphanta poisa pensi pi-etlo, nanglitum ta asap ke nangli ta common sense dopo, nelitum ta kedo-o kali, chongdat chotolo monit chot. Aso asa neli hem asor ta government asakuri chongdat chot lang. Nelitum ta lapusi suli chit anvetlo, kangtang kaksak o mane council along kachechini kedo lahai pule nelitum ta avelo. Setame longle alam, longle alam, halaso ta nangliphan nangchoningrilo, longle alam lake Timung sangho. Nelitum Chinthong Ronghang amei pangnidet pu ya tame nelitum chingvai pon ta nangli abang kali case nangpidetji, hentenji, abiji, japiji pu. Monit ke la-an an arum sun nangne ma pu de Timung sangho. Neli ta Timung hem si kelelo, Timung sangho nangli ta la-an ke aber sun nangne ma pu. Neli ta hem vang se sarpi sarbura ke lake aning kithi kekanglo, chonamdun vek alongle pen non lam nangkebi, lam kanglit kangther tame ningjedetpo. Ningjelo tame ne. Sitame aning kekang amatsi ningjedetlo, nangli lahai sarbura kaheloi tap kaning chetap ke voice recording kekuri ladak pensi klangdetlo, nangli ot adur, nangli ko-an mane kematha, inut leader keman, inut leader keman nangli a-ot doma avema Kursing Timung, ladaksi klangdetlo. Anke nangli ta phosetji, lason longle phelang alam along, mane inut dalal banghini along kacherapdun hedi, nangli phosetji mo arnisi. Nelitum aphan la-an nangvi nangne, nelitum ta aron atang chini-o abang kali, nelitum ta aso monit. Sitame non ke nangli lahai. Isi a-limit do kachechak ta. La-an adin pen ta dojoi dojoi, nelitum ke legal rightful owner. Mo council do ajat ta ahokpet akangsai longji pusi nelitum dojoilo, anke rong along ta batai batai chingvailo. Anke nelitum ke ning kangsam pen ta 20-25% pipo, la-an pipo iyo in chonamdun set alongle ta. Ningkan hini kethom aphrang le kechonamdun alongle ta kali. Khali nelitum abhul ke kopilo, neli lokhai atum abhul ke chonamdundet amat la-an aningkan pen patta chebonainedetlo, lalo mistake ke. Mistake ke kopi apotlo, ili Arleng atum ke lalo. E chok biri bithung inglong inglong longle chelangpo, cho-e chosom retpo, lapu rit jai en retpo, cheklem kedallo, neli lokhai ke, neli lokhai ta e don apot chonamdunvek alongle le, la-an ke narkan haihe ma pusi abang ta neli lokhai ta chebonainedetlo. Sitame nangli la-an nangkechejokdun ret kopilo. Nangli Singhason amonit ta kali. Nangli nangchejokdun ret kopi apotlo. Nangthan pamekalo lasi akehai Timung sir. With all respect, nangli nangchejokdunri lahai alam. Nelitum village la grassroot level along ta nelitum chepajut aphan try-olo, meeting abatai abatailo, anke meeting ti aphrang ta nelitum ahem ta damlo. Poisa soisa alam ta, anke non ke nelitum aphan ke pirthe nangkarbok, documents kabonai ta, fake documents, fake ma nahok ma ke jetia hospital along damlote nanglitum chinipo. Amethang atumsi nangchidunvek, amethang atumsi legal heir atumsi nangchidunvek. Poisa ke lake nelitumsi khoros heto. Documents konat pensi pima vaneng ma ke poisa nangkok apot nelitumsi khoroslo, vanpilo. E nani sorkari gaonbura pen nangji, lason nangji, sitame alangtum pen pirthe hukum long-et. Amethang akut angthum pen, bakos almari pen alangtum a-documents nelitum thidam unji ma? Methang atumsi nangkipilo. Anke nelitum EM sir along ta thidam laplo, virdam laplo, pudamde. Nelitum halason nangkarbok ke. Nelitum pudamlo ahok, kechojorvek, kechonamvek ke sarpi sarbura ta thi-etlo, akleng asopo ta thi-etlo. Sitame akorte banghini dolang. Laso alam ke nelitum aphan rat along nangkarbok ta neli chepakeng un thekthedetlo, ining kejangje thu-ong, ining kasiksak thu-ong mat. Ante EM sir abang nangpingkhatlo. Ante to, ajat, ante to, latum aphan le documents bonai damnoi, laso documents kabonai pen lo lam kangcheng ke. Documents bonai damnoi da, vannoi, legal heir lahai pinenoi pu pensi nelitum ke damlo, bang nangpingkhat ateng pen. Bang EM sir ta arkan ke mati. EM sir ta arkan ke mati. Bang lason son pulo, vannoi, lason noi pu amatsi nelitum ke vanlo ponlo, ante kosonsi nelitum EM sir athengno, Ingti hem asor thilaplo, virlaplo pu kaningje dam ke. Mo chetok prok nang lagile, nelitum keningje longle ason ke. Kechojorvek abang ke penanso ta thi-etlo, asopo akleng ta thi-etlo sitame banghini dolang. Lahenlo banghini dolang pu athe si nelitum ke legal heir bonai nang, death certificate bonai nang pusi Ingtihem kedamlo. Ingtihem ta damlo, mo akam nangklem nang, mo nanglitum aphan ta ya ta nangmatha ponpo pu ta chechaklo. Nelitum aphan lam bisa se pulote nanglitum ta kethek kere, keding do, thekre muchot atum ason dolil tame chetokdet nang pulo. Sitame nangli ta kroiji ma kehai Kursing Timung. Chonamdunvek alongle, 50% pen alongle ingthak nang pu nangli kroiji pu he, 20-25 years do-et aphi. Ningkan hini kethom aphi kenamdun alongle pute lata belek jukti do hangdun, mane nelitum si pine phosulai det amat tovar vangji pu chinilor amatsi duplicate klemdet pu pu. 26 years dodet aphi nangkachehangdun puke. Nelitum ning kangsam pen 20% na pipo pulo mati di, non ke Ingtihem asor aphan ke echet ta pi ingtungtelo. La-an nelitum aphan rat amei along patherak. Huma along news along hai pipine kaningje tap, sitame nelitum charjulonlo, council do. Nelitum ke ahokpet pon mo ahokpet akangsai nangpiji pu ining chethesi. Anke non ta EM sir tame pu abedun, pu abedun ta kali, bang rong asor aphan hang-et arjuhor-et si 3D list along tame nelitum paklang. Anke nelitum sir aphan pine offer pi lason pi puke lake chobai majok le ningje ta nelitum EM sir aphan, EM sir la Amarsing Tisso, nelitum aphan, nelitum thangta offer fe, anke bang ta ya ta nanghanghe, bang ajat ta aron atang alam si kaningje, lapen non ta ining chetheklong, bot non nelitum aphan ta, jodi EM sir le nelitum abe nangdun ra asonte non ke compensation ke bang kelong ateng pensi nelitum long-etlo, bang section 6 kelong laplo, nelitum si longdunde chotlo non ta. Sitame non ta nelitum ke ining ningding ningjon si dolo, lamsam lamdok pen chepajut unji bon pusi. Anta non ta non ke nelitum 20% kali, ajat ta kali, nelitum ke rightful owner apot longvek nangpo, anke nelitum ke dothippo laso atengsi. Ahok akangsai longji pulosi council aphan ta chonghong dinglo lapen Land and Revenue EM sir Amarsing Tisso aphan ta pura ining chetheklonglo, nelitum abe nangdun, ba hopu abedun neng kali, ahok akangsai nangpiji pusi ining ta chetheklonglo, anke nelitum ke long nangpo la-anvetlo.